Czym kochanki godzien rączek? Powiedz, niebieska Marylko. Za pierwszy młodości pączek zyskam pierwszą, ach, łysę tylko. Dopóki gwiazdy zejdą i dopóki we wsi kur pierwszy zapieje, opowiem tobie, a ty dla nauki opowiedz innym me dzieje. Raz, gdy się w północ z rodzicami bawię, wzmaga się hałas, szum, świsty. Przyleciał Józio w straszliwej postawie, jak potępieniec ognisty. Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Wyście krzepcy i zdrowi, jedźcie służyć krajowi. Niech litewskie prowadzą was bogi. Tego roku nie jadę, lecz jadącym dam radę. Trzej jesteście i macie trzy drogi. Jeżeli nocą przybliżysz się dobą i zwrócisz ku wodom lidze, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą, i dwa obaczysz księżyce. Nie. Jadą w tę stronę. Tu mam na drodze wielki, rżą koniki wrone, ostre błyszczą szabelki. Jadą panowie, nieboszczyka bratowie. Młody jest strzelcem w tutejszym morze. To jest dziewczyna? Nie wiem. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółwniały liścia, iżdżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia w te gnieje? Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak to przysięgą naruszy, a bieda jemu za życia biada i bieda jego złej duszy. Burzy się wzdyma i wre aż do dna, kręconym nurtem pochwyca. Roztwierał paszczę, otchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica.